Jonathan Rivera, mi amigo que me arregla la máquina de coser. El sonido de la máquina, a ver. ¡Miau! Habla la máquina, ¿no? Genial. Súper lindo el taller de Jonathan Rivera. No se olviden de contratar su servicio, súper confiable. Y ahora estamos vendiendo máquinas de coser. Súper buenísimo. Así que si está con problemas con la máquina, no dude, por favor. No dude. Míreme. No dude en llamar a Jonathan Rivera, que los va a atender excelentemente. ¡Chao!